Wel, ni'n mynd i droi edrych yn y gilydd ar un o emynau mwyaf cyfarwydd y Gymraeg. Dyma gariad fel y moroedd. Yn wir, mae rhai wedi mynd mor bell a galw'r emyn yma yr emyn mwyaf yn y Gymraeg sydd yn dipyn o ddweud o feddwl am yr holl gyfoeth emynau sydd gyda ni. Ac fe ath yr emyn yma yn hynod boblogaidd adeg diwygiad 1104 a chael ei chyfieithu'r adeg mewn gwirionedd i sawl iaith hefyd yn ogystal â'r Gymraeg. Ond fe gyhoeddwyd yr emyn am y tro cyntaf ryw hanner can mlynedd yn gynt yn 1847, a dyn o'r enw William Rees oedd yr awdur, neu o roi ei enw barddol mwy cyfarwydd i chi, Gwilym Hiraethog. Un o Lansanan oedd yn yr hen Sir Ddinbych, ac yn cael yr enw barddol Gwilym Hiraethog am iddo fe gael ei eni, wrth gwrs, yn gyffiniau mynydd Hiraethog. Ac fe ath yn bregethwr hynod boblogaidd y dylanwadol yn ei ddydd. Yn y diwedd yn mynd yn bregethwr ymhlith y Cymru yn Lerpwl, ac wrth gwrs ar hyd i yrfa yn denu miloedd o bobl i wrando arno fe. Ond roedd hefyd yn ffigwr amlwg yn y bywyd Cymraeg yn ehangach na hynny. Roedd yn fardd, roedd yn nofelydd poblogaidd, yn ddarlithydd poblogaidd, ac yn olygydd papur newydd dylanwadol iawn. Ac roedd hefyd yn un oedd yn ymgyrchu'n dair dros gyfiawnder cymdeithasol. Rwy'n yn meddwl er enghraifft am ei waith diflino mewn gwirionedd yn ymgyrchu yn erbyn caethwasiaeth yn America. Wel, am yr emyn yma, dyma gariad fel y moroedd, fel mae'r llinell gyntaf yn awgrymu emyn am gariad sy'n mawr i gariad ac i gariad Duw yng Nghrist yn benodol. Ac mae'r llinellau cyntaf yna yn awgrymu maint aruthrol y cariad yma. Dyma gariad fel y moroedd, a tosturiaethau fel y llu. A mae'r geiriau yna sy'n cyfleu dŵr yn awgrymu hefyd rhyw gryfder a rhyw fawredd di-derfyn i'r cariad yna mewn gwirionedd. Ond hefyd, mae'r ffaith bod y gair cariad yn cael ei priodi gyda tosturi neu tosturiaethau yn dweud rhywbeth hefyd wrthyn ni am gariad Duw, oherwydd mae'r cariad yna yn gariad grasol. Mae'n gariad tosturiol, cariad sydd yn cael ei gyfeirio at bobl sydd ddim yn haeddu y cariad yna. A dyna sy'n wir wrth gwrs amdano ni gyd wrth natur. A'r mynegiant eitha yna o gariad Duw wrth gwrs yw marwolaeth Crist droson ni ar y groes. A dyna sydd gyda ni yn y cwpled nesaf. Tywysog bywyd pur yn marw i brynu yn bywyd ni. Hynny yw, y dywysog pur yma yn marw drosto ni, y rai brwnt, y rai euog. Nawr, mae'r gair tywysog, dyna sydd gyda chi yn actau 3, mae Pedr fyna'n pregethu ac yn dweud wrth y bobl yn fyna, tywysog y bywyd a laddasoch ar hwn y gododd Duw o feirw. Dyna mae'n siŵr gen yw'r geiriau oedd yn meddwl Gwilym Hiraethog fan hyn. Nawr, yn y cyfieithiad newydd, nid tywysog bywyd sy'n yna, ond awdur bywyd. Ond wrth gwrs mae'r ddau yn dod i'r un peth yn y diwedd. Yr un sydd yn awdur yn greuwr bywyd yw'r un hefyd sydd yn reolwr bywyd. A mae'r gair awdur yna, awdur bywyd, yn atgoffa ni o rhywbeth tebyg sydd gan anghyffyrddus i beth sydd yn yr emyn yma mewn gwirionedd, lle mae'n sôn am roi awdur bywyd i farwolaeth a chraddu'r atgyfodiad mawr. A dyna'r rhyfeddod sydd yn y llinellau yma, ffaith bod tywysog bywyd nawr yn marw, ac yn marw mwyn yn prynu ni, rhoi bywyd i ni trwy i farwolaeth. Ac yna, wrth gwrs, beth sy'n digwydd yn ail hanner y pennill yma yw torri allan nawr i foli Duw oherwydd hynny. Pwy all beidio a chofio amdano? Pwy all beidio a chanu glod? Gwrth hwnna mwysedd yna, canu clod Crist neu canu clod cariad, wrth gwrs y gwir yw, yn y diwedd, yr un peth yw oherwydd Duw, cariad yw, meddai Ioan yn un o'i epistolau. Ond dyma'r un nawr sydd, i ni methu peidio ei foli, ei ganu fe, a canu glodau am yr iachawdwriaeth sy'n dod trwy i gariad a trwy i farwolaeth.
Mae'r gair canu yna, pwy all gweidio chanu glod? Nawr, dyna sy'n gan Gwilym yr Eithog yn y fersiwn gwreiddiol yn 1847. Ond mae llyfrau myned diweddarach wedi newid y gair yna i dreithi, i ddatgan i glod. A mae hwnna'n gwbl briodol, wrth gwrs. Ond mae rhaid i mi ddweud, mae'n well gen i y gair canu yn fyna, oherwydd yn ogystal â'r elfen yma o ddatgan, o ddweud ar gân fel petai am yr hyn wnaeth Grist. Mae hefyd yn cynnwys yr elfen emosiynol, yr elfen o ymrwymiad personol fel petai, i ganu clod gwaredwr. Dyma gariad na da'n angof, tra bo'r nefoedd wen yn bod. Hynny yw, am dragwyddoldeb yn gwirionedd, fydd na ganu yn y nefoedd fel petai am y cariad rhyfeddol yna a ddangoswyd i ni ddynion meidrol pechadurus. Ac yna mae'r ail bennill mewn gwirionedd yn ymelaethu ar natur y cariad na welwyd ar Galfaria. Hynny yw, Calfaria, fel awgrymwyd yn barod, dyna lle mae'r mynegiant eitha o gariad Duw ato ni. Ac ar Galfaria, yr ymrwygodd holl ffynhonnau'r dyfnder mawr. Torrodd holl argeier nefoedd oedd yn gyfan hyd yn awr. Hynny yw, mae'n ddarlun dramatig iawn ar y dechrau, ddarlun brawychus yn wir. A mewn gwirionedd, dyle'r geiriau yna, sy'ch chi'n gyfarwydd â hanes y Diliw yn Genesis. Hynny yw, chi'n cofio bod Duw yn anfon barn ar y byd trwy foddi'r byd, ond yn achub rai, wrth gwrs, achub Noa ei deulu ac anifeiliad yn yr arch. Ond mae Genesis 7 wrth ddisgrifio dechrau y Diliw yn dweud rhwygwyd holl ffynhonnau'r dyfnder mawr. Chi'n gweld Gwilym yr Eithog fyna'n adleisio'r geiriau yna'n benodol iawn. Rhwygwyd holl ffynhonnau'r dyfnder mawr a ffenestri'r nefoedd a gorwyd, meddwl Genesis 7. Ond yn lle barn nawr yn disgyn arno ni, beth sy'n digwydd ar Galfaria yw bod gras a chariad yn dod megis Diliw, meddwl Gwilym yr Eithog. Maen nhw'n ymdywallt, maen nhw'n tywallt gyda'i gilydd, yn ymdywallt yma ynghyd arno ni. Ac eto chi'n cael y geiriau yna, gras a chariad yn cael i cysylltu â'i gilydd, i bwysleisio natur y cariad yna. Mae'n cariad grasol, ystyr gras, wrth gwrs yw ffafr i rywun sy'n yn heiddi ffafr. Ond nawr mae cariad a gras yn ymdywallt gyda'i gilydd ynghyd arno ni. A'r llinellau rhyfedd wedyn ar y diwedd, a chyfiawnder pur. Mae wedi sôn am y tywysog bywyd pur y marw. Nawr, mae cyfiawnder pur, cyfiawnder Duw, Duw pur a sanctaidd yma, a heddwch yn cusanu euog fyd. Hynny yw priodas amhosib mewn gwirionedd heb Rees. Sut gallwch chi gael heddwch a bobl sydd yn torri cyfraith Duw, sydd yn anghyfiawn yn ei natur. Sut allwch chi gael heddwch rhwngddyn nhw a chyfiawnder pur a pherffaith Duw? Wel, dim ond trwy farwolaeth Crist. A wrth gwrs mae'r geiriau yna, chyfiawnder pur a heddwch yn cusanu euog fyd, yn adleisio Salm 85, lle mae yna sôn yn fyna am trigaredd a gwirionedd yn ymgyfarfod a chyfiawnder a heddwch yn ymgusanu. Ac mae'r syniad yma o gyfiawnder a heddwch yn digwydd sawl gwaith yn y Beibl mewn gwirionedd. Mae Rifeiniad 5 yn sôn gan ein bod wedi'n cyfiawnhau trwy ffydd, a mae gennym heddwch tuag at Dduw trwy'n harglwyddes i Grist. Hynny yw, mae'r cyfiawnder yma yn dod i ni oherwydd yn ffydd ni yn yr hyn a wnaeth Grist. A mae Hebreaid hefyd yn sôn am y brenin Melchizedek, oedd wedi ymddangos yn yr Hen Testament i siarad ag Abraham. A mae Hebreaid yn dweud roedd hwn yn debyg i fab Duw, meddwl awdurdod Hebreaid, yn offeiriad tragwyddol. A mae'n sôn am Melchizedek, meddwl yr un oedd yn frenin cyfiawnder ac yn frenin heddwch. A dyna wrth gwrs sydd yn wir am Grist, i fod yn dod ato ni fel brenin cyfiawnder, ond mae'n brenin heddwch a chariad hefyd. Wel, rhyfeddod yn wir.